Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih gorngv taux maaih haaix nyungc lengc, maaih haaix nyungc ganh nyungc, sienx Yesu nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix norm dorngx lengc. Yie gorngv taux yiem loz-hnoi, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, daaih taux ih zanc. Mv baac yie gorngv naaic yie zorqv soqv nangv nyei daaih gorngv diqv dien hnangv. Yiem loz-hnoi, maiv gaengh zeix lungh, maiv gaengh zeix ndau, Tin-Hungh zeix ziangx fin-mienh yiem tin-dorngh. Ninh ginv cuotv yietc dauh zoux fin-mienh bieiv. Mv baac mv dauh fin-mienh bieiv ceng-hlo taaih ninh ganh. Tin-Hungh zorqv ninh mborqv guangc wuov ndau ndaamv-lungh mingh. Ih hnoi mbuo gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maiv zuqc daic. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv oix zuqc daic nor, mbuo hnangv nor gorngv. Liuz nor maaih deix zaangc mienv nyei mienh, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv taux naaiv joux waac. Ninh mbuo gorngv se sienx Tin-Hungh nyei mienh daic mingh, m'daaih buatc gaeng jienv mingh wuov ndiev norm zouv-gemh wuov juangc wuov biopv, zaangc mienv mienh yaac biopv wuov. Mv maaih gorngv haaix dauh Tin-Hungh mienh naaiv gaeng jienv mingh taux ndaamv-jauv, nangh daaih jiez sin daaih liuz ndaix faaux tin-dorngh mv buatc jiex nor, ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Loz-hnoi Tin-Hungh, muangx longx oc. Loz-hnoi Tin-Hungh zeix ziangx lungh zeix ziangx ndau, ninh zeix ziangx saeng-kuv nyungc-nyungc an jienv. Ninh aengx zeix dauh baamh mienh, yietc dauh m'jangc dorn hnangv zeix ziangx daaih. Nqa'haav ninh buatc naaiv dauh m'jangc dorn ndoqc haic, ninh ziouc zorqv diuh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn bun naaiv dauh m'jangc dorn longc zoux auv. Yiem naaic daaih, mienh maanh hiaangx jienv faaux buangv lungh ndiev, zoux zuiz zoux waaic nyei jauv hnangv ih jaax lungh ndiev nor. Mangc Tin-Hungh mv faaux mueic, gorngv doqc Tin-Hungh, gorngv mv maaih Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo gorngv, maaih deix ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, hnyouv doqc, hnyouv orqv, hnyouv im. Tin-Hungh qiex jiez haic, zorqv naaic gitv lungh ndiev nyei mienh maanh mietc nzengc, longc wuom yiemx daic nzengc, liuz zengc hietc hmuangv mienh hnangv. Tin-Hungh liouh cuotv hietc hmuangv mienh hnangv. Nqa'haav wuom yiemx baac lungh ndiev nyei ziangh hoc naaic deix hietc hmuangv mienh cuotv daaih nyei ziangh hoc, cuotv nzangv daaih nyei ziangh hoc, yiem naaic daaih mienh maanh aengx hiaangx jienv faaux, camv jienv faaux aengx zoux zuiz zoux waaic nyei jauv daaih taux ih hnoi. Daaih taux ih zanc mv gitv lungh ndiev mienh maanh waaic jienv mingh, hnyouv ngaengc maiv oix zaangc Tin-Hungh, aengx gorngv doqc Tin-Hungh. Maaih deix gorngv mv maaih Tin-Hungh, naaic ninh mbuo ganh la'guaih cuotv daaih hnangv nor. Maaih deix gorngv doqc sienx Yesu nyei mienh, gorngv doqc Tin-Hungh mienh, gorngv naaic mv nzang naaic butv ndin la'guaih mingh zaangc naaic henh mbienx ga'naaiv mv maaih lorqc. Ninh mbuo gorngv, muoz-doic, yie mbuox meih, hnangv gorngv meih haiz liuz yie naaiv deix waac, meih maiv oix sienx Tin-Hungh mv baac meih mv dungx gorngv doqc nor, corc se aengx gauh longx diqv dien. Weic zuqc mbuo gorngv taux mv nzunc hnoi naaiv, mbuo gorngv taux Yesu Giduc zoux haaix nyungc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh maiv oix mietc lungh ndiev mienh hnangv loz-hnoi ninh mietc wuov nzunc, zoux yietc nzunc hnangv mienh maanh daic nzengc wuov, ninh maiv oix hnangv naaic zoux. Liuz ninh bun Yesu yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, siev ninh ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaic haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo gorngv maiv zuqc daic, naaic se eix leiz sienx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv norm sin-sen daaih oix zuqc daic. Jangx duqv jangx yiem gorn yie gorngv taux Tin-Hungh zeix yietc dauh m'jangc dorn hnangv naaic, ninh longc nie nanv daaih. Mv baac dongh biomv bieqc naaic dauh m'jangc dorn nyei hnyouv gu'nyuoz bun ninh nangh daaih haih gorngv waac, haih hiuv duqv nyungc-nyungc naaic se yiem Tin-Hungh daaih nyei wuov norm wuonh baeqv. Hnangv naaic mbuo nyei sin, mv gunv meih zaangc haaix nyungc yaac baac, meih daaih oix zuqc nzuonx seix, meih daaih oix zuqc daic mingh, meih nyei sin benx nie. Mv baac dongh yiem gu'nyuoz zoux bun meih nangh nyei, haih gorngv waac mangc duqv buatc, haih nyanc ga'naaiv dauh naaic, yietc liuz maiv daic. Meih sienx Tin-Hungh yaac maiv daic, maiv sienx yaac maiv daic. Mv baac meih ginv, ih hnoi meih haiz liuz meih ginv. Meih sienx Tin-Hungh, meih duqv mingh tin-dorngh. Meih mv sienx Tin-Hungh, meih oix zuqc caux mienv nyei hungh mingh, weic zuqc meih zaangc mienv. Meih caux mienv nyei hungh mingh, dongh wuov mienv nyei hungh yiem haaix, meih oix zuqc yiem wuov. Maaih deix mienh gorngv se Yesu mienh gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mienh haic, wuov nyungc ninh zeix naaic douz-koiv daaih buov mienh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh zeix douz-koiv daaih naaic, mv zeiz buov meih, yaac mv zeiz buov yie, mv baac buov mienv nyei hungh. Weic naaic, meih zaangc mienv, meih maiv muangx Tin-Hungh, maiv zaangc Tin-Hungh, liuz meih zaangc mienv, hnangv naaic Tin-Hungh dingc mienv nyei zuiz. Mienv gorngv, mv deix naaiv nyei buonc, yie mingh haaix yie dorh jienv mingh. Hnangv naaic cingx daaih zaangc mienv wuov deix oix zuqc mingh yiem douz-koiv. Mv daic. Yiem tin-dorngh yaac mv daic, yiem douz-koiv yaac mv daic. Mv baac yiem douz-koiv naaic siouc kouv. Muoz-doic aah, haiz liuz naaiv deix waac longx-longx hnamv, meih mangc Tin-Hungh mv faaux mueic, meih gorngv doqc Tin-Hungh, meih mangc Tin-Hungh mienh mv faaux mueic. Mv baac mbuo mangc gaax setv mueiz nyei hnoi, meih gorngv se Tin-Hungh mienh naaic mv nzang butv ndin la'guaih mingh sienx naaic henh mbienx ga'naaiv. Mv baac mbuo mangc gaax setv mueiz nyei hnoi, meih gauh henv Tin-Hungh, fai Tin-Hungh gauh henv meih? Ih zanc Tin-Hungh nyei douc waac mienh zunh doz buangv lungh ndiev maanc fingx hiuv nzengc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, da'faanh Tin-Hungh nyei doz buangv lungh ndiev maanc fingx mienh haiz liuz nyei ziangh hoc, Yesu Giduc daaux nqaang daaih aqv. Yesu Giduc daaux nqaang daaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz wuov nyungc? Ging-Sou fiev jienv gorngv, dongh Tin-Hungh longc wuom yiemx mienh maanh daic nzengc wuov nzunc wuov, hnangv haaix nor, Yesu Giduc daaux nqaang daaih wuov nzunc yaac hnangv wuov nor. Loz-hnoi Tin-Hungh longc wuom yiemx mienh maanh daic nzengc. Naaiv nzunc Yesu Giduc daaux nqaang daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc douz buov mienh maanh daic nzengc. Dongh haaix dauh sienx Yesu wuov deix duqv caux Yesu mingh tin-dorngh. Mv baac haaix dauh hnyouv ngaengc, mangc Tin-Hungh mv faaux mueic, gorngv doqc Tin-Hungh wuov deix, caux mienv nyei hungh mingh. Zeiz nyei. Tin-Hungh korv-lienh gorx lungh ndiev mienh, ninh zeix naaiv baamh mienh daaih, ninh mv oix bun haaix dauh zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv oix bun haaix dauh zuqc mingh yiem douz-koiv bun douz buov jienv maanc gouv maanc doic yiem wuov diev kouv. Ninh mv oix bun mienh mingh, mv baac weic zuqc meih maiv muangx ninh nyei waac, meih mingh zaangc mienv, meih daaih oix zuqc gan mienv mingh. Taux wuov norm hnoi, mienv gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aah! Naaiv deix naaiv yie nyei buonc, ninh mbuo maiv sienx meih, ninh mbuo sienx yie. Hnangv naaic yie mingh wuov ndiev siouc kouv, naaiv deix oix zuqc gan yie mingh. Tin-Hungh gorngv, Zeiz nyei. Ninh mbuo daaih mv muangx nyei waac, ninh mbuo gan meih, daaih sueih ninh mbuo gan meih mingh aqv. Tin-Hungh zorqv mienv nyei hungh zoi wuov ndiev douz-koiv. Haaix dauh sienx mienv nyei hungh, oix zuqc gan mienv mingh. Gorn-gorn baengh-baengx se benx hnangv naaic. Mv maaih haaix nyungc lengc camv. Sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, mv norm sin daaih daic daaih juangc norm zouh-gemh biopv. Mv baac jienv jiex yiem gu'nyuoz meih nyei hnyouv zoux bun meih haih gorngv waac nangh nyei wuov dauh wuov. Mienh waac gorngv wuonh baeqv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv heuc naaic dauh gu'nyuoz naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem mbuo nyei hnyouv naaic dauh naaic, ninh mbuo heuc wuonh baeqv. Mv baac Tin-Hungh mienh gorngv lingh wuonh. Longc jienv naaiv dongh naaic norm lingh wuonh. Mv daic. Meih sienx haaix nyungc meih yaac mv daic. Mv baac meih ginv mingh caux Tin-Hungh yiem njien-youh nyei dorngx fai meih ginv mingh caux mienv gan mienv mingh wuov ndiev kouv nyei dorngx, naaic se sueih meih ginv. Ih hnoi meih haiz liuz, muangx longx, meih haiz liuz, meih oix zuqc goiv hnyouv. Yie korv-lienh meih, yie hnamv meih, yie cingx daaih gorngv. Naaiv maiv zeiz hemx, naaiv maiv zeiz yie ganh benx daaih gorngv naaiv deix waac. Naaiv yiem Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac. Ziex cin hnyangx aqv, mv deix waac naaiv fiev daaih yiem jienv Ging-Sou duqv ziex cin hnyangx aqv. Ih zanc nyungc-nyungc waaic nyei jauv cuotv daaih doix jienv Ging-Sou mingh. Hnangv naaic, muoz-doic aah, haiz liuz yie tov meih goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Mv dungx gorngv doqc, gunv daaih sienx duqv. Sienx jienv, meih haih duqv caux Tin-Hungh mingh yiem njien-youh nyei dorngx. Aamen.